Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka office jong district sports officer Southwest Khasi District henne kasngi kahnya utrek unaitung arhajar arpoar kalayo ban penha perdano ya kalempung yelek kai ki khna school kabalatip kum ka Southwest Khasi District level inter school Subrato Mukherjee kam football tournament arhajar arpoar ha ka ba uba renik ton lengdo tongkhar MLA kathan ulalong ukongsan Hagane ka jingele kai final laitali ki school jong ka district kilayo ban ra ya ka nam ladu kibakan thob ya ki kenthai bat chenrang kiban salet ban mikmat shaka state level inter school Subrato Mukherjee kam kaban salong hanong ba shalong ki school kibayo ra ya ka nam job hagane kasngi ha ka under 17 jong ki chenrang ka balang Maulangwer higher secondary school kalala ban penlimno ya ka mau jaran Presbyterian secondary school daar lanon Katbaha ka under 17 jongki kenthai ka lengdo wanyang secondary school kala job ya karang thong Christian higher secondary school daar lakaway badha ka under 14 jongki shenrang ka Jakrem Presbyterian higher secondary school kalala ban penlimno ya ka mauli upper primary school lengba ka tie breaker da sawla laigol ya kani ka lempung layo ban penha perdano da uba renik ton lengdo tongkhar Rengkat ka jingdon lang uba di Sengkon, DSO Southwest Khasi District. Ba Bashan Lalu, Superintendent of Police Southwest Khasi District. Ba YG Lengdo, Working President MDSA, Bat Kiwe. Kamaran juga dielakai. Hakabang ngam simpatla ban expect ban midenti. Ban yo ka standard jogi kumbag yo mata kasgi. Kamdan chin phere hakabang ipekkai hamaran hasulong. Hamaran hasulong hapolo. Ngam yo show kata ka standard jogi jing phere. Nga penban ba phela khamha. Maphi ki khon samla na kane ka dong ka thai. Maphi ki khna school na kane ka dong ka thai. Hakabang apek ka standard jogi dielakai jogi. Hilapan ke sakti phong yung barang atli itin, kamodaran tak kamarang we. Hakabang ngela ras nguhun, hakabang ipet ya kene kejira kai, hakabang yo pendat ke half time, ngela yo kejik itenat jo kejira kai. Bak nak kebok keruyang nagam ta jong thi kini ke school. Atli hakabang tiada tanjo ke nam jo kejik job. Baro natip pakipwa maha, ban long number 1.
bomba balong nomor 1 mape jeng ji la kai jong pi hem sim la compromise ya ka standard juga ji la kai ka bor ka pi dom la selo bag ke bok kirwen ba andon be i bajok i wei na pre jong pi la haduk menta yo i ba ka malawir kalayo ban thep ko ndri randon tang bon ba kapor hakaba ka mojaran kala thai ke ko ba menta bara ar khandon ka chance ban jo bara ar tim khandon ka chance ban jo kasong ka jira baha jong pi hakaba ka wei ka ra economic be jo ground hunting but di hapo mountain haka mountain ground ya ko abanay kublay sports club bagi Islam jong mountain but kumjo we kanong lang bagila ayingi bagi pedang kami kini madan biloki bagi melakai ikenyak sa ako aruban authority ba ngelian skat ako kendai sting ilayo ban sedang ya finance ke jong ki under 17 girls but kay kun persya kalingyo wanyang secondary school ya Karantong Christian Higher Secondary School but kabalado kani kalingyo wanyang secondary school ta arbol lakaway diha ko kapesiteng pat niyo ban sakhi ya finance ke jong children kata kani under 14 boys kami kun persya ka Maui Upper Primary persya ya ka Jakrem Presbyterian Higher Secondary School but ka Jakrem kalaban jok ka penalty daga tiebreaker South Lalai dinatapat niyo ya kani ka finals kabaya kun kabalang mangun but persya ya ka Mojaran Presbyterian Secondary School di syawatan syong na ko abanay kublay ya bawa di patbaru di lang ini jadi schools jadi kena kiniwan but mapriang semua bahaya di way di nakajang ko nga nasupwa ko ang gini di school di barang kibalayot gini so bahaya masalot kani ka match so bahaya lang ibatin kre kata gini di under 14 boys but di under 17 girls so bahaya batin kongi di jersey yung ki uniforms di yung ki but pinya line up hangi hapo madam masalot kani ka match ka bakado daging tin ko